Әйҙә, башла. Ағай, үҙегеҙҙең исем, фамилияғыҙҙы әйтеп башлаһағыҙ. Ишмәкок. Мин 1924 15 ғинуарында тыуғанмын. Шул атай үлеп ҡалды. Миңә 6 йәштә үлеп ҡалған. Шунан ике ҡустым ауырып үлгәйне. Беҙ өс бала ҡалғайныҡ. Яңғыҙ ҡалғас, әсәй тормошҡа сыҡты. Икенсе. Ул атайымдан кесе. Мин ағай тип йөрөнөм. Шул уларҙың барған. Шул мине үгәй атайымдың инде. Ағаһы бар ине, семьяһы. Ул ауылда беренсе коммунист булған. Колхоз председателе. Теге үгәй атайҙың ағаһы. Шул бер шунда бергә йәшәнек, бергә үҫтек, шуның тәрбиәһе белән. Анары ул да үлеп ҡалды. Мин аҙаҡ нәмә һөйләргә. Шул уҡырға барҙым инде. Уҡып, дүртенсе классы бөткәс, беҙҙең Айыуһаҙ ауылында аҙаҡ Ташбулатта уҡыным. Ете классы бөтөп, уҡырға тура килде. Сирмән педагогия училищеһында. Белоретаһында. Шул ҡыҫҡаса. Армияға алындым. 43-сө йыл ноябрҙә киттем. Һаулыҡ та минең әлдә ни булманы. Кәүҙәле бик ыҡсым ғына үҫтем. Барам да военкоматҡа иптәштәр китеп бөттө. Мин һуңғараҡ киттем. Анда ла военкоматта шулай булды. Тикшерәләр. Комиссия. Мин әйтәм, мине күпме тикшерәгеҙ, күпме әйтәгеҙ, иптәштәрем уже һуғышҡа китеп бөтә, мин һаман бында. Метр ҙа 48 сантиметр, метр ярымдан алалар. Шунан мине һүҙгә керешеп сығарып торҙолар ҙа, үҙ-ара кәңәш итәләр. Ай, үҙенең теләге лә бар, иптәштәре китеп бөткәс. Белем етерлек. Армияға барып, турникта асыла башлаһа, 2 сантиметр үҫәрлек әйтер. Шулай итеп, береһен әйткәндә үҙемдең шул теләк белгереп бик принципиально ҡуйҙым. Барып гел ҡайтып йөрөү уңайһыҙ, иптәштәр китеп бөттө. Шулай итеп, 43-сө йылдың ноябрендә армияға киттем. Армияға Чкалов тигән Оренбург шуның 35 километрындағы лагерҙа хеҙмәт иттем. 44-сө йылда 2 ноябрендә берендә булдыҡ, икенсеһендә уже беҙҙе ебәрҙеләр вагонға тейәп Западҡа һуғышҡа. Ҡыҫҡаса шул. Барып анда бәйгә эләккәс Белоруссияла. Ну, бик ни бардык инде. Яй төнен алып баралар. Көндөҙ нейҙә. Шунда бомбежка бик ни алалар. Шулай итеп анда барғас, күптән итмәй Белоруссияла тәүге минең һуғышҡан. Мин булдым второй эшелонда. Второй эшелон тип әйтеүем шул. Передовой бар, шуның артынса беҙ йөрөйбөҙ. Беҙҙең полк, шул полктан. Шунан тәүге әйтәм дә шул нейҙә Витебскилә беҙҙең Белоруссияның Витебск шәһәре шул например. Шул күберәге мин һуғышҡа Прибалтикала Белоруссия, а так шул Прибалтика, Литва, Литвала нәйтергә тура килде. Шул төрлө шунан. Һуғыш беҙҙәр алға китте, бер яҡты шул Прибалтикала ҡалып, шунда хеҙмәт итеп, так Восточная Пруссияла Кенигсбергте 45 Кенигсбергте пенсия алды. Кенигсбергте алғас, һаман беҙҙе иптәштәрҙе ҡайһы күрше полктарҙы китте, беҙ ҡалдыҡ, беҙҙе ҡалдырҙылар Западҡа станция Тапьяуҙа тейәп. Минең анда нейҙә иптәштәр белән шул Литва тирәһендә, тирәһендә тип Литва территорияһында итеп хеҙмәт итеп Прибалтикала 45-нсе йылда шул Кенигсбергте алғанда булып ҡатнашып Кенигсбергте алғанда аяҡҡа шул ранение булды инде. Анан нәмә хеҙмәт иттем шунда. Нейҙе Кенигсбергте алғас, анан һуң әле 45, 46 Восточная Пруссияны икегә бүлеп ебәрә. Восточная Пруссия. Яртыһы поляктарға, анда килеүсе Берләшкән Милләттәр Оешманы ошондай менән. Яртыһы беҙҙең Советтар Союзына ҡалып, граница санап ителде. Шунда границала хеҙмәт иттем. Границала хеҙмәт итеп, нисек еще? 45, 46 андан итте. 47-нсе йылда совсем границала хеҙмәт иткән ваҡытта бер офицер килеп, беҙҙең заставаға янып тикшереп, ул отдел контрразведканың офицеры булған. Шул тикшереп алып, Мин дежур итеп нитәйем. Шул килеп, тикшереп, һорап, 10 һалдаттан тикшереп, диктант яҙҙыртып алып, шуны аҙаҡ тикшергәстәр, минең кире автобиографияны алып, шунан бер 15 көн булғандыр, аҙаҡ мине килеп, штабҡа саҡыртып алдылар. Штабта шунда эшләргә тура килде. Үҫемдә секретный частьта. Үҙем отдельный кабинет, да, өйрәнеп. Оло эштә биргән иптәш демобилизовать итеп, мин шунда эшләп ҡалдым. Аҙаҡтан 42 нейгә штаб отрядка юғарға алдылар. Аҙаҡ шунда хеҙмәт иттем. Шунан демобилизоваться иттем. 50-нсе йыл сентябрҙә иптәштәр улай декабргә алды, мин сентябрҙә ошо эләктем ранение, ни булғас. Ҡыҫҡаса шул һөйләгәндә шулай. Ҡасан өйләндегеҙ, балалар? Ғаилә. 50-нсе йыл ҡайтып килдем. 51-ҙең аҙағында Ноябрҙең 20-һендә ти. өйләндем. 51-ҙең аҙағында. Ноябрь айында өйләндем. Анан китте инде. Уҡырға бик теләк бар. Өйҙән әсәй өс ҡусты аларға. Теләк бик уҡырға. Армияла ла ҡайтармай бит нитәләрне. Бик нисәнә генә әйттем, начальник беҙҙең шофер группаның отпускыла ине. Ул булһа мин ҡайтмай декабрҙә или сверхсрочный бик ҡалдырған икән. Мин өйҙә положение әсәйҙең ауыр булғас ҡайтырға тырыштым. Ҡайтҡас уҡырға алай былай әйтеп ҡараным да. Китһәң өйҙә хөрт ҡустыларҙы, нәйҙәре бик положение хөрт шул йөрөнөм инде. Уҡыуға теләгем теләгем өйләнгәс китте ҡайҙан уҡыу. Педагогическийға уҡытыусылыҡҡа бик әйтәләр ине. Дөрөҫөн әйткәндә, ни, минең алған документ әсәйҙең һандығында һандыҡ була бит. Ал, өс яғы әйтелгән булһа ла, тимер менән аҫтан өй башына ултыртып ҡуйғандар. Сысҡан төшөп инеп, весь документтарҙы, облигацияларҙы, фотокарточкаларҙы. Шуның артынан килгәс бер аҙ йөрөнөп, Сирмәнгә барҙым. Сирмәндә һуғыш ваҡытында ниҙе педагогический училищены ябып, анда детдом булды. Детдом булған, шунан мин архивты бер ҙә итеп алып булманы. Шунан ҡайны әйтә, Темәсә, архивты Темәскә лә барып ураным. Анда ла әйтмәнеләр, тапманылар, лучше шунда дай уҡырға ҡалма, уҡырға ҡалыр. Экономический хәл хөрт өйҙә бер. Үҙем мин уҡыһам да өйҙәгеләрҙең положение шундай ауыр булғас, лучше Бер урынлашып, заочно булһа ла уҡырмын тип йөрөнөм. Документ табып булмай, шул ҡалды. Аҙаҡ. Ну, былай ҙа алалар ине мине, әйтеүселәр. Эш хаҡы хөрт. Бер. Икенсе яҡтан, ул уҡытыусылар күсмә халыҡ ине. Шул бер йыл уҡытамын да, икенсе йыл күсерәм. Мин алай күсеп йөрөү әсәйҙәр бында үҙемдән генә йәшәй улар. Это менән файҙа юҡ. Күсмә халыҡ уҡырмын әле тип ҡапыл ғына өйләндем дә. Шуңынса колхозда ҡатым, колхозда эшләнем. Колхозда армияла партияға алдылар. Коммунист булып ҡайттым армиянан. Комсомолец булып армияға киткәнем. Колхозда секретарь парторганизацияда зампред председатель колхоза булып шулай эшләп ана шул һыуыҡ үткәреп бик ныҡ ауырып ҡалдым. Килгәнен хәл бит. Илле беренсе ғинуарында барып эләктем әле. Һыу Магнитогорск. Ладно, шул. Алып баралар бик ауыр хәлдә. Кейем яғы юҡ, хөр. Шунан әйттеләр, врач скорый белән генә ни бармаһам, больницаға инә алмай инем. Барған квартирант сығарманы, ят. Скорый саҡыртып, һуң килеп алып китеп киттеләр. Анан сыҡҡас, справка биреп сығарҙы, әйтте. Бына документ. Левосторонняя внежидолевая крупозная пневмония. Әгәр ҙә үҙеңде йәшәйем тиһәң, һаҡлайһың. Эсмәйһең, тартмайһың. Шул ваҡыт. Мин былай ҙа тартмай инем. Эсеүгә армияларҙан эсеү булманы, мин эштә шулай бик бик нейҙә. Ә бында ҡайтып килгәс, кеше саҡырып, аныһына, аныһына шул эсмәү түгел, эсергә тура килгәйне. Ә тегенән һуң вообще эсмәнем. Бик һаҡланып, шул өс ауыл бергә колхоз ҡушылғайны. Шунда мине зав КТФ оло кеше. Әле колхозниктар пенсия алмағас, пенсионный возраст 70 йәш бабай, зав КТФ, урыҫ, айҙа, нейгә, учетчик, зав КУМУС. Шунда барҙым. Шунда барғанда ла үҙем өйҙә экономист хәл юҡ. Теге бабай белә хәлде. Үҙенең өйөнән продукт алып мине теге ышанып. Шунда ана горный возраст тигән ерҙә хәҙер. Миңә ҡороҡтап, учеттан алып барып, ярҙам итеп, һаулыҡты шунда нығыттым. Шунан ана йәшәйемдер инде. Бик һаҡланып. Ауырырға былай тура килде. Ауырыу, ауырып алғыланып, шул хәлде белгәс. Путлинле колхоз анысын шунда эшләнем. Аҙаҡ шул бер ауырып анда эштән киткәнем. Колхоздарҙы эшсе ҙурайтып ебәрҙеләр. Мине йөрөп эшләү. Былай ҙа гел йөрөп эшләү. Ауыр тип, ауырығас был. Нейгә? Яҡын, ауылға яҡын ике Ташпулатҡа почтала. Эшләнем 4 йыл. Анан сельсовет, ауыл советы председатель итеп мотоцикл алғайныҡ, мотоцикл менән шундан йөрөп элек йөндәп велосипедта ла йөрөгән бәндә түгел мотоцикл. Ҡолап тәләфтәне бар уҡ йөрөнөп йылдан ашыу. Шунан ул эштә мин әйтәм, эшләй алмайым, ни булмай. Сығармайҙылар. Аҙаҡтан ана шул аппаратта ҡалдым инде. Эш хаҡы бәләкәй булһа ла аты булды, как собственно. Шулай итеп, я шулай анда эшләп, шул эштә өҫтәлмә эш, госстрахта эшләнем, сельсоветта ла эшләйем. Госстрахта, аҙаҡ сельсоветта счетовод, кассир, налог йыйып. Одновременно шунан әйткәнеләр, давай, госстрах, госстрахында эшләп алып барып, ике эштә булғас, эш хаҡы теге нейҙә хөрт, сельсоветта 45, тегендә планыңды үтәһәң 120 һум. Госстрах ике эштә эшләп, шунда пенсияға тиклем эшләнем инде. Ну, өҫтәлмә анда нагрузкалар булды, колхозда ла шул арҙы эш ташып. Эш бик ауыр булды, финансовый эш. Ну, эш хаҡының ике урында эшләү файҙаһы шул яҡшы булды. Эш хаҡын һәйбәт алдым. Ауыл ерендә эш хаҡы әллә ни ярамай бит. Тәүле бер эш госстрахтан һәйбәт эшләгәс, премиальный нейҙәр алып торғас, пенсия госстрахтан һәйбәт булды. Бер пенсияны аҙаҡ өҫтәлмә указание булғас, сельсоветтән дә түләп, эш хаҡым һәйбәт. Аны суммаһын әйтеп тороу не обязательно. Балалар? Әйтәм дә, Ишетмәй ҡалам. ауыл ерендәге эшләгән кешеләрҙең өйөнә ҡарағанда мин үҙем дә неттем. Тоғро кеше инде ул, атам. Ә һинең атайың Балалар бар? тураһында ти, нисә балаң бар? Семья. Балалар тураһында балаларны өйләнгәс, аны һорамай. Тәүлеге бер ҡыҙ тыуҙы. Ай, малай тыуҙы. Аны күп тә тормай үлде. Ҡотолдом тинем дә ҡуйҙым. Баш балам. Аны икенсеһе ҡыҙ, ҡыҙым әле бында. Йортта йәшәй, бер бөртөк ҡыҙыбыҙ бар. 53-нсе йыл теге анаһы ҡыҙ 53, анан 55 Ағайың ултыра. малай. Бына Мансурым минең ике. Бер ҡыҙ ҙа 5 малай. Малайҙар бишәүме? Бөтәһе иҫән һау. Аннарында үлгәндәр менән 10. 10 бала. Ай, Аллам хабар. Шуларҙың хәҙер ура. Бишәү. Берәүһе Зурайғас 30 йәшендә армиянан ҡайтып килеп хеҙмәттә йөрөп, нитеп йөрөгәндә үлде. Хәҙер иҫән. 4 улыбыҙ бар. 4 улым, 4 улым иҫән, Өйләнешеп, балалары башҡа йәшәй. Бына Ғабдинур өлкән улымдың ни, хәҙер үҙенең бала-сағаһы унда үҙе белән унда ашып китә. Икенсе улым бына бында. Өсөнсөһөнөң Рауза бер ҡыҙ ҙа. Бер ул. Әйҙә инде ашарға ултырығыҙ. Ғәйәрҙең. Ә, бына теге үлгән улымдың бер ҡыҙ ҡалды. Ә, кинйә улымдың өс малай. Балалар Аллаға шөкөр. Балаларҙың балалары менән хәҙер бер 30-40-ҡа алып барып еткерҙек. Шулай. Һеҙгә хәҙер нисә йәш? Бөтә ейәндәр һәр бер. Ишетмәй. 15-ендә 96 йәш. Шулай. Атайҙан яңғыҙ. Шуға уйлап китәм, Аллаға шөкөр, былай йәшәүемә. Исмаһам, атайҙан яңғыҙ ҡалып, аның тәрбиәһендә булмай, әсәй тәрбиәһендә, правда, үгәй инәйҙәр тәрбиәһендә булһа ла, үҙем риза булдым бик атайҙан яңғыҙ булғас, нәҫел, ир бала тыуһа ҡыуана торғайным. О, балаларым, ир балалар була.